Loke ku nos a konstatá durante di aña kabamentu di aña bintisinko, ora ku nos a kuminsá hasi inspekshonamentu di e kaminda karetera di nos pa wak, aktualmente ainda nos no tin e tur e datanan verwerk den nos sistema, pero ora nos a wak si ku durante awasero e ta habri mas hopi. Dor ku aña pasá tambe tabatin un impasse entre DW ku e kompania di produkshon di asfalt. Na final di aña nos a logra keda kla ku tur esakinan. Tabata krea un problema tambe pa ku e partinan aki. Mirando ku binti binti seis a kuminsá, nos no tin esei mas, nos lo bai ta sintando ku e kompanianan aki. E bon di mi tin di bisa e aña aki ta ku no ta bai tin un kompania so, ta bai tin dos kompania di produkshon di asfalt. Anto esei ta hasi el un tiki mas mihó tambe. Pa si algu pasa, semper bo por nos por konta ku tin produkshon di asfalt. E parti ei, huntu ku e análisis ku nos a logra hasi kaba pa ku e karetera, nos lo bai kuminsá priorisá esakinan mas mihó ku ta posibel. Wak kua ta esunnan den e mas estado krítiko, pa asina nos kuminsá wak pa atviser ministerionan kon pa nos bai anda pa ku binti 26. E produktonan ta bai ta kasi similar, uno ta bai ta tin un tiki diferensia, pero tur dos e kalidat ta mesun kos. Un tiki mas mihó ku e otro, pero den e kaso aki tur dos lo mester meet e kualiteit, e kalidat ku Dewi man pone su dilanti. So, den e kaso aki mi tin ku bisa ku e kalidat no lo bai atras, lo ta pa mihó so nos ta bezig hasiendo, so Dewi mes ta bezig awor aki pa wak kon pa bini ku un material pa wak kon pa hasiel mas mihó, vamos a decir aki, un kalidat atrobe kada 14 luna nos mester bin ku un fórmula nobo pa ku asfalt, anto esei nos ta bezig ku nel tambe huntu ku e dos kompanianan aki pa wak kon pa hasiel mas mihó ku ta posibel, pasobra kada aña, kada rato tur e ingredientenan di e asfalt ta kambia, e otro tipo di mata pa piedra, otro tipo di santo, tur e kos aki ta kambia ku tempu, anto tur eseinan tambe nos lo tin ku hasi análisis riba djele pa wak kon pa nos hasi mas mihó. E proyekto a yuda boso wak kaminda i wak bòrchi. Algo mas? Si, e ta loke ku debe a inventarisá awor ki kaba ta tur e bòrchinan ku ta ku ta wòrdu registrá inventarisá. Nos ta pone tur e verkeersplateau kami tur na Aruba ful Aruba kuantu verkeersplateau nos tin tambe, so esei tambe nos a registrá. Nos a registrá tambe tur e lusnan, palo di lusnan na Aruba ku tin iluminashon, esei tambe nos a registrá. Esaki nos ta bai traha huntamente ku DTI pa nan haña e layer aki pa asina nos por traha mas efisiente ku ta posibel pa unda ku falta lus anto esei nan por tin informashon ei tambe pa nan por kuminsá pone atenshon riba e partinan aki. So esei tur eseinan vangrailsnan tambe nos tin inventarisá den ki kondishon nan ta kon nos por hasi mas mihó e parti ei nos a inventarisá full.